Een scheenen Nomeddach un Gottes Säajen wensch ekj en jiedrem eenem hia, wäa hia toohorchen deit. Uk krakjt du, wan du horchen deist, ekj wensch die Gottes rikjen Säajen. Famielje met Gott es hauptsächlich to wäm ekj vondoag räden well. Daut es eene Grupp, waut doa heeten deit Famielje met Gott. Un ekj vetru daut, ekj hop sea, de Nomen, dee sajcht daut rajcht to en jieda Persoon, waut en dise Grupp bennen es, daut daut eene Persoon es, waut doa to eene Famielje met Gott jehieren deit. Halpt je nuscht, wan wie 1000 mol een Dinkj hieren un doa nuscht met doonen, bloos von daut Hieren auleen woat kjeen Mensch to de Famielje met Gott jehieren, un daut es om waut et vondoag gonen deit. Mien Nomen es Duf Woll. Ekj haud daut Väarajcht, daut ekj hia vondoag räden doo, soo aus ekj hia aul säd, hauptsächlich Famielje met Gott, oba soo uk to en jieda eena en CWJ un uk jieda eena besied, wäa daut hieren deit, es goot. Ons es daut emma too sea doarom to doonen, daut wie en CWJ Organisation Gott sien Wuat nenbrinjen doonen. Un woaren, wan daut uk eene groote Schwakheit es, oba wie vesieekjen soo goot aus wie dan kjennen, dise Organisation to bedeenen. Ons Thema vondoag jeit een bät soo dit, von onjefäa: Es daut jenuach, daut Goode to weeten? Dise Froag es oppjekomen, mie fruach eene Persoon: Waut meent daut en Katechismus, wan daut doa froagen deit, es es needich, daut maun daut Goode weet? Dan es doa de Froag, ooda de Auntwuat jo, oba daut Wissen bläht auf, un om daut jeit et vondoag een bät. Oba ea wie to daut äwagonen, well ekj junt een poa Wieed sajen von daut, waut ekj vondoag zemorjes met miene Fru toop läsen deed, un daut wia en Matäus Kapitel 11. Un doa well wie ons een poa Varsch läsen, un daut es dan bloos, sent dan soo Bejreessungswieed. Hia wia eene Famielje met Gott, kjenn wie soo daut sajen. Doa wieren de Jinja, doa wia Jesus. Un opp eemol hauden see disen eenen Brooda em Jefenkjnis nenjeschmäten, un dan funk uk hee aun to twiewlen. Dan sajcht hee doa to siene Jinja: Hey, got mol doa no Jesus, daut läs wie hia en Kapitel 11, en Johanes Kapitel 11, Varsch, na jo, veleicht 2. Jo, Varsch 2 sajcht, aus Johanes em Jefenkjnis hieed, waut Jesus deed, schekjt hee twee von siene Jinja un leet am froagen: Best du dee, doa komen sull, ooda sell wie no eenen aundren luren? Un Jesus säd to am: Got, sajcht Johanes, waut jie hieren un seenen. Daut es, waut Jesus sajcht, waut hee saul, hee sajcht nich, aus see no eenen aundren luren sellen, ooda aus hee dee es, bloos: Got, sajcht, waut jie seenen un waut jie hieren. Un dit es, waut mie oppfelt. Nu well wie ons mol Varsch 5 läsen, un doa sajcht daut: De Blinje kjennen wada seenen, de Lome kjennen gonen, de Leprakranke woaren rein, de Doodje kjennen wada hieren, de Doowe kjennen wada hieren, de Doode stonen opp. Un nu well ekj junt een Dinkj sajen, waut mie daut Hoat tweschnieden deed. Dit wieren je doch de Wunda, nich soo? Jesus säd: Got, sajcht am, waut jie seenen un hieren, un dise Wunda sent et doch woll dee, waut de Jinja dan jinjen un säden Johanes: Hey, dit es, waut wie jeseenen han un jehieet han. Un mank dise butajeweenlich groote, onbejriepliche Wundasch, es hia noch een Sauz. Un daut sajcht, un daut es de latsta, un de Oame woat daut Evangelium jeprädicht. Un de Oame woat daut Evangelium jeprädicht, es een grootet Wunda. Wuarom brukt Jesus uk daut toom sajen, waut see jeseenen un jehieet haben? Oba seelich es, wäa sikj nich oajat äwa mie. Daut es waut Jesus säd. Soo, de Oame woat daut Evangelium jeprädicht, es een gaunz grootet Väarajcht. Un daut es krakjt, wua wie eejentlich Moot haben, von dit diere Wuat Gottes mettodeelen. Opp veschiedne Wäaj, opp veschiedne Städen, oba daut kjenn wie doonen. Es daut jenuach, daut Goode to weeten? Johanes haud kunt sajen: Ekj weet aules, ekj hab aules jeseenen, ekj hab aules jehieet, wia daut jenuach? Hia de Froag to beauntwuaden, es et needich, daut maun daut Goode weet? Dan woa wie ons ieescht noch een poa Jedanken vefieren. Doa es emma soon Sajen, je weinja wie weeten, je bäta auf sent wie, ooda je weinja wie weeten, fa soo väl weinja sent wie veauntwuatlich. Daut stemt nich. Hia es de Froag, aus daut jenuach es, daut Goode to weeten, väl to weeten. Sent wie tofräd doamet, wan wie daut nich weeten? Wäajen de Auntwuat doa aun dän Katechismus sajcht, daut es goot, daut es needich, oba daut bläht auf. Un veleicht weetst du uk nich krakjt, waut daut meenen deit, un veleicht weet ekj uk nich. Oba doa es een Bibelvarsch too, un daut es en 1. Korinta Kapitel 8, Varsch 1, un doa sajcht daut, daut Weeten von de Woarheit auleen moakt stolt. Weet jie waut, miene leewe Toohorcha? Väle Menschen, dusende Menschen, veleicht Millionen Menschen woaren enne Hal sennen. Dee haben daut jewist, doa wia Sindenvejäwunk. Dee haben daut jewist, Jesus Christus wia aum Kjriez jestorwen fa äare Sinden. Dee wia oppjestonen, dee wia trigj nom Voda jegonen. Dee woaren weeten, soogoa waut et brukt, om jerat to woaren. Dee woaren weeten, daut äare Sinden betolt wieren un daut see daut soogoa bloos aunnämen durwen. Daut Wissen haben see aula jewist. Woat daut jenuach doonen? Nope. Wan see daut nich woaren aunnämen, woaren see veloaren gonen, uk wan see aules jewist haben. Es daut jenuach, daut Goode to weeten? Es vondoag ons Hauptthema, ons Tekst. Äwa däm weet wie soo väl, daut wie doa em Psalm nich doonen daut aunnämen, de Radunk. Un dan sent wie soo väl kluak, daut wie ons woagen, en Sinden to läwen, ooda weens sent aufjenstich dee, waut doa dan nich Christen sent, wäajen daut lat je soo, dee jeit daut scheen. Un wuarom well wie ons bekjieren? Ekj jleich daut Wuat to brucken, bekjieren, daut es väl mea aus bloos dit een Wuat. Daut meent de Welt aufsajen, Jesus Christus aunnämen, ut de Welt rutgonen un daut Rikj Gottes nengonen, to de Sind nä sajen, to daut Läwen jo, un daut aula toop, wan Jesus to Nikodemus säd, du motst von nieem jebuaren woaren, aul daut kjenn wie toopfoten un sajen, een Mensch mott sikj bekjieren. Un wan een Mensch sajcht, hee es bekjieet, dan sull dee dit uk aula weeten, woo breet, woo huach un woo lang dit Thema jeit. Ekj sie bekjieet, dan sie ekj een Kjint Gottes, ekj oaw, daut es waut de Bibel sajen deit. Un dan nanen wie daut Bekjierunk. Nu well wie ons hia een Tekst läsen ut Psalm 73, un doa jeit et om daut selwje. Daut lat soo, Menschen han Jlekj, Menschen läwen een scheenret Läwen, wan see onjleewich sent, wan see jäajen Gott sent, un dee jeit daut scheen, un dan jeft daut Menschen, dee lat daut nu scheen gonen. Psalm 73, doa well wie Varsch 3 aunfangen. Un dan ieescht mol waut Varsch 12 läsen, mol seenen waut et doa to ons sajen deit. Psalm 73, Varsch 3. Ekj wia aufjenstich von de stolte Pucha, aus ekj sach, woo goot de Gottloose daut jinkj. Hia well wie emma aulawäajen mien Nomen doabie doonen, krakjt du, wäa emma han du best, best du daut, ekj wia aufjenstich, ekj jleew, dit es Asaf, een Psalm von Asaf. Gott es bestemt goot aun Israel, to dee, dee een reinet Hoat haben. Jo, dit es Asaf, waut dit schriewen deed, un hia sajcht daut, ekj sie aufjenstich von de stolte Pucha, aus ekj sach, woo goot de Gottloose daut jinkj. Un soo aus ekj ieescht aul säd, ons jeit daut uk bie ons soo, aus daut lat soo, de Christ, dee kaun meist nuscht, un de Gottloosa, dee lat sikj daut scheen gonen. Dee haben kjeene Kwol, dee sent em Kjarpa jesunt un stoakj, dee haben nich Trubbel soo aus aundre Menschen, un dee sent uk nich soo jeploagt aus aundre Menschen. Foaken spieet sikj daut soo, daut es bäta foadich to woaren met dee, waut nich jleewen, aus met dee, waut sikj een Christ nanen doonen. Jeit ons uk tweschen aun de Staut. Äa Stolt henjt am aun aus een Haulskjätje. See haben sikj met Jewault uteewen jekjleet, met Jewault uteewen jekjleet. See sent fat, daut an de Uagen schwalen. See haben mea aus daut Hoat sikj denkjen kaun. Et sent aules dee, waut doa nich Jesus han. De Gottloose, sajcht daut doa en däm Varsch 3. Äare Räden sent spottend un veachtend, un äaren Stolt driewen see to unjadrekjen, un äaren Stolt driewen see to unjadrekjen. Met äa Mul räden see soo, aus wan see dän Himmel äjnen, un met de Tung soo, aus wan see de Ieed aunnämen. Doawäajen kjemt sien Volkj nu aun, un see drinkjen sikj daut aula aun, aus wan see een Kuffel Wota ladich drunken, un sajen: Woo kaun Gott weeten? Weet de Aulahechsta, waut hia väajeit? Dit es soo, aus de Gottloose sent, one Sorjen, un see woaren emma rikja. Hia rät daut von eene Sort Menschen, dee doch woll bloos fa äa Kjarpa läwen, dee waut hia opp de Ieed sikj daut loten scheen gonen, dee waut nich aun daut Weltenj denkjen, dee denkjen fa nu un fa äa Jelt un äa Hab un Goot, un see läwen rikjlich un loten sikj daut scheen gonen. Oba wie woaren opp daut Enj von dise Bootschoft hieren, daut et nich woat soo bliewen. De Herr haft jesajcht, un jieda eena woat arnten, waut hee jeseit haft, un daut woat nuscht endren, woo schmock de Menschen loten, woo sea dee han jerät, woo goot an daut jegonen haft, arnten woat een jieda eena, waut hee jeseit haft. Varsch 13 bat 20, doa endat daut hia en disen Kapitel een bät. Un dan doa sajcht daut, Asaf sajcht: Daut haft nuscht jeholpen, daut ekj nich en Sind läw. Daut haft mie nuscht jenutzt, daut ekj mien Hoat un miene Henj hab rein jehoolen. Foaken jleew wie uk soo, wie kjennen ons aunstrenjen, soo sea aus wie wellen. Wie kjrieen daut bloos nich han. Ons faulen Trubbels too. Wie sent äwa däm bedrekjt, un dee, waut doa bloos jlikjjeltich läwen doonen, dee jeit et scheen un krakjt soo, sajcht de Schriewa uk: Ekj sie dän Dach äwa jeploagt worden un ekj sie aule Morjen jestroft worden. Wan ekj jeplont haud, daut ekj soo räden wudd, dan wia ekj dien Volkj nich tru jebläwen. Aus ekj dit aula proowd to vestonen, wia daut too unjadrekjent fa mie, bat ekj en Gott sien Heilichtum nenjinkj un doa vestonen kunn, waut de Gottloose fa een Enj neemen. Weet jie waut, leewe Breeda un Sestren, dit es waut wie uk vestonen motten. Well wie nich de Welt aunkjikjen un denkjen, dee han daut jemoakt, dee jeit daut scheen. Äwa däm wudd wie uk de Partys jlikjen, waut see doonen, äa Spell, waut emma han, äa Drinkjen, äa willet Läwen. Dan opp eemol, dan mott wie met Gott en Jemeenschoft gonen, em Jeist un froagen, woo schauft daut? Un dan woat de Herr ons daut wiesen un dee woat uk ons de Kloaheit jäwen. Krakjt soo aus daut hia en dän 17. Varsch sajcht: Bat ekj en Gott sien Heilichtum nenjinkj un doa vestonen kunn, waut de Gottloose fa een Enj neemen. Du stalst dee bestemt opp glauten Bodem un statst dee rauf, daut see omkomen. Dit woat doch woll de Strof sennen fa de Gottloose, woo dee doch soo plazlich omkomen. Angst un Schrakjen ritt dee met sikj. Soo aus eena en Droom nich achten deit, wan eena oppwakt, soo woascht du, o Herr, dee nich achten, wan du oppsteist, dee to rechten. Een Dach, dan sent wie ver däm Rechtastool, un doa woat de gaunze Unjascheet ver dän Dach komen, leewe Breeda, leewe Sestren. Om dit jeit et, es daut jenuach, daut Goode to weeten. Dit mott wie weeten, daut wan daut uk noch soo luten deit, dee waut doa huach häa läwen doonen, een Dach, de Herr woat rajcht fieren, de Herr woat rajcht vehaundlen met een jiedrem een, met mie un met die uk. Un dan woat daut doano gonen, waut wie jeschauft han hia opp de Ieed. Wie wellen ons nu noch een kjlien bät hia waut läsen en Matäus 25. Doa es et uk, daut daut een gaunz groota Unjascheet moakt met de Menschheit, woo see hia läwen, woo see nich läwen, aus see gottesferchtich sent, aus see nich gottesferchtich sent, un välemols gottesferchtich sent, beteekjent dit, daut wie waut romjäwen aun dän Näakjsten, ooda aus ons daut gaunz krakjt jlikj bliewen deit, aus wie Metlieden han, ooda woo deit daut, sent wie bekjemmat om de veloarne Seelen, sent wie reed, ons kjlien bät waut opptojäwen, om Menschen to jewennen fa Christus. Matäus 25 un doa Varsch 45 un 46 haud ekj mie oppjeschräwen, jo, om hia to läsen. Dit sajcht hia, un dan woat hee auntwuaden: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie hia, es hia eene gaunze Bejäwunk. Wan de Weltrechta aum Enj uadeelt, dan weet wie dise Jeschicht. Hee deit dee doa neun deelen, de Bakj un de Schop, un dan sajcht hee to de linkje, sajcht hee eenet, un to de rajchte, no de rajchte Sied sajcht hee daut aundre. Oba hia eemol dee, dee waut krakjt daut jedonen han, waut wie doa aun Psalm 73 lieren, jelieet haben, waut wie ons doa jeläst haben, dee waut daut es doa jedonen haben, to dee woat daut een Dach soo aus dit horchen, dan woat hee an auntwuaten, aul dee waut doa jewist haben, aul dee waut daut Goode weeten deeden, oba nich daut utjenutzt haben, nich daut aunjenomen. Un dan es dise truaje Norecht hia: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie aun mienen jerinjsten Brooda nich jedonen haben, hab jie mie uk nich jedonen. Un dee woaren en äare eewje Strof nengonen, de Jerajchte oba en daut eewje Läwen. Weet jie, hia es de Unjascheet. De Herr, ons groota Gott, Voda em Himmel, dee woat rajcht rechten. Uk wan daut dan noch bie ons loten deit, de Gottloose, dee jeit daut scheen, dee haben een Vejnäajen, dee haben een Läwen, dee äare Kjinja horchen dee, dee lat soo, dee haben daut aulahaunt jekjräajen, dee sent voll opp, weet jie waut? Een Dach kjemt daut en Betracht, wäa wia Jesus Christus, fa waut läwst du? Un dan woat dise Froag fa een Dach komen, es daut jenuach, daut Goode to weeten? Un dan woat ons uk gaunz kloa woaren, daut es doch woll nich jenuach jewast, bloos daut weeten. Wan wie daut weeten, dan woa wie daut uk doonen. Un dan woa wie daut aunnämen. Weet jie, de Auntwuat to dise Froag sajcht jo, oba daut Wissen bläht auf. Eemol meent daut, wie kjennen ons groot doonen met daut, waut wie weeten. Wie kjennen soo väl kluak sennen, daut ons daut woat huachmootich moaken, oba to de aundre Sied, doa nonkjikjen, dan kjenn wie ons daut uk denkjen, bloos daut Weeten, daut halpt uk nich jenuach, wie motten uk doonen daut, waut wie weeten. Mucht de Herr Jnod schenkjen, daut wie äwa dit nodenkjen wudden. Amen.